Bishi khushi ase. It's a joy to be a part of this event. Tonight is not just about music. It's about love. It's about support. It's about standing for one another. So, Ricky Muijin bi ami khan laga beloved brother Manching te dibole offer kurile eku nai, hoile bi ekta gana aro ekta pratna para ami khan Muijin yate khara kuri ase. Aro etiya kurile gana toh original gana ase Muijin laga. Aro gana la title toh hoile Home ase. Home, that means etu gana toh, the song talks about a prodigal son. Tai wander kuri thaki, tai rasta harai na berai thaka time te, eventually tai baba la ghor te ghurai aise, aro baba para tai ke accept kurise. Tai laga identity paise. So here we go. I was there wandering on my own, with all the mess standing all alone. Oh, how could this be? The love came running for me. It's love that I never can explain. A feeling I barely can contain. To know that I'm finally home. A place where I belong.